Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Miyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli. Yar baade yián tóu 1 minit 10 sekend ekkán Borma zubanor ekkán video clip hóbor or. Óit fare yián aró lamba óit fare, bái indi de asé ziyán zorurotor hotá, yiánore de asé edit gorí ore haçi loi ore de asé TikTok or maze share goijjé de endilla buza zar. Tóile beçi báiye Borma zubanor hóbor ottú hoódde hondilla, Bangladecor maze iskulla fuainde, koleji ókkole, kolejor sáttoro ókkole, yar age zunná hókumot accíl, íbare de asé power-ottu félai diyére híbare duñrai baade de asé, ar uggúa yai tamada hoiyóre aiccé de zennúa nam Doktor Muhammad Yunus sáb. Ibá hoóde decór maze yai hókumot hísabe, mani, einsong asuya hísabe, yai hókumot hísabe de asé ibá noiya aiccé hísabe. Hoóde ibáye ki hoiyé, goto giyói de e macór 18 tarikor din Dhakar maze boithók óiye de, éçe de asé Nengan Dhakar kuzuli ókkolor muúntu de asé ibáye ekkán hotá hoiyé de, yián ki hoiyé? Ki hoiyé de? Hoóde ibár foóila hotá óilde, foóila target óilde, Rohingya refugee ziín asé, ítarare de asé sáaijjo modot gorón. Nengan Dhakar modot loiyóre de asé, mili zuliyóre Rohingya ókkolore de asé, ítarar decór maze, Arkanor maze furafuri hók loiyóre de asé, ítarare hefazotor sañte foóñsai don, yián óiye de Doktor Yunus sábor target. Beçi báiye hoódde. Hoóde íbaye decór maze hókumot ar uggúa accíl de íbare duñraiyóre yai tamada boinní de aijjó. Íbattú decór maze ar uggúa hókumot toiyar gorí íbar mutaallikana hotábattára hoón accíl de. Íbar hotár hákikot óilde, añí hákikotor buzái didde onoráre. Íbar hotá target óilde, íbaye ítarar decór maze íba noiya tamada uiththé hísabe ítarar decór maze uggúa ar uggúa noiya uggúa hókumot banaibar hotá no hoibó de. Íbaye hotá yián no hoi. Rohingya refugee ókkolor loi de asé target gorí, Rohingya refugee re de asé modot sodot gorón duniyair modot loi. Ar de asé duniyair modot, duniyair loi de mili zuli Rohingyare de asé Arkanor zominor maze furafuri hók loiyóre hefazot de sañte foóñsai don. Hotá yián kiyólla hoiló? Íbattú hotá hoón accíl de. Ítarar decór maze de asé íba yai tamada boinní. Decór maze ar uggúa hókumot anibar mutaallikana hotá hoón accíl. Buijjó né? Íbattú hotom hotá yián Rohingyare de asé modot sodot gorí zaibo hoiyé de, hók loiyóre de asé Arkanor zominor maze hefazot sañte foóñsai dibo hoiyé de, duniyair loi de miliyóre. Hotá yián íbattú hozom no de. Íbattú no. Fura Bugris ókkolottú hozom no de, Mogottú hozom no de. Buijjó né? Añár buzá yián. Bái, inde oinno dhoilla buzíle buzít faro. Íbare hotá iínore gom gorí buzó, ó Rohingya ókkol. Hotá Bangladecór yai tamada Doktor Muhammad Yunus sábor ziyán hoiyé Rohingyar mutaallik. Hotá yián Rohingyar mutaallik hoiyé de tolla, ítarattú Mogottú hozom no de tolla, midiyar maze uçí tulíyore hotá yián hoódde. Hotá buijjó né? Arbar hoi bái inde buzó fán. Beçi báiye, hás gorí Doktor Yunus sábe Rohingyar mutaallik ziín hotábattára hoiyé, Dhakar maze boithók goijjé de éçe de asé, Nengan Dhakar kuzuli ókkolor loiyóre muúntu de asé, ekkán wada gorí, DPO gorí ekkán hotá hoiyé de, Rohingyare de asé modot sodot gorí zaibo refugee ókkolore. Arkanor zominor maze de asé furafuri hók loiyóre hefazotor sañte foóñsai don. Doktor Yunus sábor de asé yián wada, en hoiyóre duniyair kuzi ókkolor muúntu de asé, DPO goríyore de asé, wada gorí hotá yián hoiyé de yián de asé, iínottú Mogottú hozom no de. Hétolla hotá yián midiyar maze ainné de añí buzí. Oinno bái inde oinno dhoilla bulile buzít faro. Lekin añí buzí de yián, yián hoiyé de endilla. Mogottú hozom no de. Ítarar hotá óilde, Bangladecór iskulla fuainde, kolejor fuainde de asé, dhakait hókumot kibare duñrai baade. Doktor Yunus sáb yai tamada hísabe de asé, insong asuya hísabe, híba, mani, yai tamada boinní hísabe. Decór maze íbattú hókumot ar uggúa banaibar na hotábattára hoón accíl. Yián no hoi, Rohingyar loi direct target gorí, Rohingyar yián íbar wada buli buzí, íbar foóila kodom de asé, Rohingya refugee ókkolore hók loiyóre fargarai don decór maze. Hotá yián kiyólla hoiyé, yián hozom no de íbattú. Íbattú no, Mogottú hozom no óiyore, midiyar maze hotá yián tulí di de añí buzí. Buijjó né? Ebar sual aidde ó Rohingya ókkol. Mog ókkol hoddúror hás óitte kom. Hoddúror Rohingyare tobah de muúmikká aró tobah de borbad goríbolla ítara target rakíyore hotá iín hoór. Bangladecór raijja iya itamota Doktor Muhammod Yunus sábe Rohingyar mutallek hotá hoóide yíanor maze dó ítarattú etek gora forer de hoónne. Iín etek goijjé de. Hóboror maze yían bála hísabe hoódde noó ítara. Rohingyare modot sodot gorí zaibo hoóide yíanor uore tará naraz de hotá iín hoódde. Buijjó né mor báiyain? Iín hotáre buzá foribó. Buijjó né? Iín bicí lamba target. Rohingyare ítara muúmikká honó dinó hók dibolla razi nái. Ar Rohingyare Rohingya hoiyóre manibálla Arkanor zobinor maze nibolla razi nái. Báiyain ókkol, buijjó né? Bangladece no, oinno dece yó Rohingyare de asé, Rohingya hoiyóre de asé, Arkanor zobinor maze de asé, nengan dhaka yó de ítara dibo de yíanor maze ítara naraz. Honó dinó accept no goríbo de yían ítarar hotáttu sobut báiyain, buijjó né? Tóile ebar nizor koum Rohingya ókkolottu buzá foredde. Añára Mogore baf dhakileyó, bái dhakileyó, boinor zamai mataileyó, maar neng mataileyó, honó dinó Rohingyar hók no dibo bazi ókkol. Añára buzí de iín búl buzá, golot buzá, hókkore uraiyó. Allar de Allar nobi hoóde torikare uraiyó. Buijjó né mor báiyain? Ar matite mone no hoór, fura koumore Allaye buzíbolla toufik douk, bana buzíyore guzí táibolla no. Allar de Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre juddo jahad gorí nizor hók loibolla Allaye toufik ata gorí douk fura Rohingya koumore. Ite loi dibo, uite gorí dibo, ita hé acai boi no táikko. Ekkán baiththá mesal hoi. Bangladec, Bangladec yar age hoóide asé, Bangladec 1971 Ingrezir maze azad óiye de. Ekkán arekkán musolman decóttu ítara alek óiye de. Pakistan ekkán musolman, Pakistani koum musolman koum. Bangladec yián Islamic dec accíl de. Pakistanor hókumot accíl de, musolmanor hókumot accíl de. Musolmanottú musolmane loiye de uddúa hodún manúic cóhid óiye, uá buijjó onora hoibar. 1971 Ingrezir maze hodún Bangali ókkol cóhid óiye hoibar né? Mara háiye, kaça háiye hoibar né? Musolmanottú musolmane loiye de uddúa. Buijjó né? Kúci goríyore alek no, gorí no de. Hún diyore azad gorá foijjé, hotá yián hoibálla saidde. Aijja Bugdhis ókkole, Rohingya ókkolore de asé, e Moge Bormaiye, ende asanir sáte, holomor matá lariyore hók dibo hoódde yián, honó dinó ói no fare de hotá. Wokto aijjó asé, ó Rohingya koum ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, zará golot báfa báfor, golot buzá buzór, iín bekkúnore mikká cúri di, hókkore uraiyó. Allar de Allar nobi hoóide torikar uore aá sára, ham yián gorá sára, honó dinó hók no faiba bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala fura koumore buzíyore, hókkore uraiyóre, Allar de Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre, nizor hókolla buli juddo jihad goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.